Aloha mai kākou, ʻo wau kēia, ʻo BJ Akui, e kala mai iaʻu no ke paʻi wikiō ʻole ʻana no hoʻokahi paha makahiki. Akā, ua loaʻa iaʻu kekahi lolouila lawe lima hou, no laila, ʻaʻale au i kamaʻāina me nā polokalamu ma kēia mea. Eia naʻe, ke hoʻi mai nei wau i ka YouTube i kēia lā, a he nonoi kaʻu iā ʻoukou a pau. Inā mamake ʻoukou iaʻu e walaʻau e pili ana i kekahi kumuhana, a laila, e waiho wale i kou manaʻo ma lalo o kēia wikiō. E hoʻāʻo ana nō au e paʻi wikiō i hoʻokahi a i ʻole ʻelua paha wikiō i kēlā me kēia pule. A makemake au e paʻi wikiō no ka mea, makemake au e hoʻomaʻamaʻa i ka walaʻau ʻana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a makemake nō hoʻi au iā ʻoukou e lohe i ka leo ʻōiwi o kēia pae ʻāina nei. A no laila, mahalo hou no ka nānā ʻana mai i kēia wikiō. Aloha.